Yuda mau. Guys. Mantap. Yuda repost lah. Repost. Jom aku jadi parak bener mau rumah ikram jom rumah ikram. Ada. Berdiam. Sungai ini tuh. Ini air terjunnya sebelah sana. Yo, kembali lagi di channel gua. Anak Pak? Muhammad Adam. Loper. Ya, kali ini gua mau bikin video ya bareng mereka ini. Ngomong-ngomong, kami ini berada di desa Kota Baru, Betang Alai Timur. Banyak yang ku lewati, banyak yang ku alami. Kenanganmu tersimpan di hati. Walau ku harus pergi, walau ku harus berlari, kenanganmu terasa di hati. Saat kau menari dengan tawa, rasa terkesima mulai melebur dalam hati ini. Dan ku telah arungi luas semesta, tapi tak ada yang mengalahkan indah parasmu. Been here for days, just me and you, don't even care no matter what they say. I gotta leave you now, but your eyes just telling me to stay. Shout out to the moments I'm going through when I do all I want is you. Would you look at the view? Sudah bina di langit ang kosong. Budi laku utamakan di sentosa and budi. Saat kau menari dengan tawa, rasa terkesima mulai melebur dalam hati ini. Dan ku telah arungi luas semesta, tapi tak ada yang mengalahkan indah parasmu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jangan lupa share ke
Ay bunga. Ay bunga mana? Nah cawat. Mau baju-baju dua. Kayaknya bisa cawat bunga. Wajah ramping belakang. Kanan dulu deh ingat. Jom. Ayo betul sekali lagi. Kenapa? Toge rasanya ada saruge. Asal di saruge. Kontol. Kita tajun nah. Aku asli bos. Nah, kita tajun. Ya, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Jangan lupa share juga ke teman-temannya. Buat subscribe. Ya, kembali lagi buatnya Yuda Sipa ya, tolong di repost di Klik Banjar. Warga Benua, Banjar Info gitu. Oke.